Mec, tu as augmenté mon amour pour la DZX. Eh bien, le bonjour, j'espère que vous allez bien, mais ça fait un bail. Les gars, je prends une photo d'abord. Je vais vous expliquer ce qui se passe, ne vous inquiétez pas. Alors les gars, ça c'est un ride de ACMS, organisé par ACMS, pour le Festival de Dakar, qui va avoir lieu le 3, le 4 et le 5 avril 2026, au stade Léopold Sédar Senghor. Et donc voilà, tey dañu organiser Ben Barot. Ça c'est un ride pour le festival bien sûr, mais en même temps ride iftar, comme Sénégal bàyyi nañu wax ndogu léegi iftar la ñuy wax. Voilà, donc moi j'ai rejoint, j'avais pas décidé de venir, mais c'est à la dernière seconde que j'ai décidé de rejoindre le ride, ou Barot comme vous voulez. À chaque fois que vous allez entendre Barot, sachez que c'est ça ce qu'on appelle Barot. Donc ride c'est rouler en anglais, voilà. Dans le jargon de la moto, nous on dit ride pour dire rouler quoi, rouler ensemble. Barot en français. Donc voilà. J'espère que vous allez bien, hein? Moi je vais très bien. Je sais, ça fait longtemps j'ai pas mis de vidéo et tout, mais me revoilà. Et là c'est I am OG, the best photographer et vidéaste aussi. Ah Omar, non, come on. Saxaar bu bon bi nekkoon ci pot d'échappement bi jox na ma ko. Alors, c'est quoi le planning de la vidéo? Eh bien, je sais pas encore. Mais je vais être avec les gars, on va rouler tous ensemble. Et puis on verra comment ça va finir. Mais je pense que je vais pas rester jusqu'à la fin, je vais rester juste pendant un moment et puis je vais partir parce que moi j'ai un rendez-vous de iftar. J'ai un rendez-vous de iftar aujourd'hui. Donc du coup je pourrais pas féquer, je pourrais pas assister au ndogu de l'événement d'aujourd'hui. Donc voilà. Et je vous dis, il y a de très belles motos, hein. Attends, je vais descendre pour vous montrer un peu les motos. Il y a de très belles motos, il y a beaucoup de motos. Il y a beaucoup de motos. Regardez toutes ces motos-là. Ah, waouh. Waouh. C'est bien, heureusement que c'est organisé par ACMS, donc il y aura certainement, très certainement une bonne organisation et les gens ils vont pas faire du n'importe quoi. Mais voilà, les motos sont là. Là, c'est la moto de AMOG. J'ai déjà roulé cette moto. Pour ceux qui savent, ils savent. Voilà, ça, c'est une Ténéré. Rallye, je pense, hein? Ouais. Waouh. C'est lui qui me fait les belles photos, hein? Non, batterie faible. Mais de toute façon, vous allez voir ces photos. Je vais les publier, vous allez voir. Je vais les publier. Voilà, Nassir. Djadjeuf. Il fait partie du staff de ACMS. Ouais, mais, non, regarde. Nu mu demee mais nga gisee lu dëkk bi wax lii moo tax teelu ma la xàmmee parce que yaa ngi dawal moto boo xam te ni du sa moto yow Team Africa Twin nga. Ah ouais gëj nañ gisee kay. Je suis en train de mourir de chaleur là. Après j'ai un hoodie à l'intérieur. Je pensais qu'il allait faire un peu, bon pas froid mais il allait y avoir du vent. But apparently no. Il fait chaud. Das Amzo non gars yi damay vlog waaw loo wax waa YouTube loo leen di wax. non événement yi moom ku ko taare nga lépp. événement loo xam ne motaar ñoo ko moom taare nga lépp maa ngi ciy woo ñëpp nag motaar tim motaar yëpp kuy passionné deux roues ñoo ci bës yi Sénégal ñoo xew ñun ñoo moom ñoo mën a jaay suñu événement di gëb gars yi. Aïcha. Bon, j'espère que vous avez entendu ce qu'il a dit, hein, parce que j'ai le micro dans mon casque. Je ne sais pas si ça va prendre sa voix. A few moments later. Alors, moi, je préfère ces genres de parades parce que c'est contrôlé. Et puis, voilà, il n'y a pas de danger, il n'y a pas de risque. Quelqu'un ne va pas surgir de nulle part, nek de touch ou quelque chose comme ça. Et donc, du coup, voilà, ça c'est organisé. J'avoue que pour la sensation forte, ça peut être nul pour certaines personnes. Mais pour moi, je préfère ça que de prendre des risques inutiles, quoi, honnêtement. Juste pour le plaisir de rouler en groupe. D'habitude, quand je roule en groupe, on est 3 ou 4 hein, max. C'est Omar et moi et 2 autres personnes. Ou bien Mef, voilà. On profite, on roule ensemble. On fait un peu le tour de Dakar. Des fois, on sort de Dakar pour aller ailleurs. Voilà, donc voilà. Pour moi, ça, c'est beaucoup plus safe et c'est beaucoup plus enjoyable que de faire des rides tellement
mal organisé, tellement bruyant que chaque accélération te met en danger. Ah, là c'est Babacar Edge, champion du Sénégal plusieurs fois de Supersport. Supersport, c'est les sportives, des motos sportives. Content de le voir, hein. Il a une très belle moto, une de mes motos préférées, la Desert X. Et je pense que ça, c'est la Desert X, ça a une selle de rallye, mais je pense que c'est la Desert X normale. Anyway, c'est une Desert X. C'est une Desert X. Elle est très belle, cette moto. Le jour où je vais acheter une Desert X, c'est pour aller faire des raids avec les homards et tout ça là. Pas sur la route, hein, mais en off-road. Non, grand. Ni. Je pense que c'est Abo que je vois derrière. C'est lui qui a gagné la dernière course de Sport Bike. Lui, c'est un champion plusieurs fois. L'autre aussi, c'est la première fois qu'il gagne une course et j'étais trop content pour lui. Vraiment, il le méritait tellement. Je ne sais pas si vous vous souvenez de la dernière fois que j'ai fait une vidéo où il y avait une course. Ah bien, il était tombé. Maman! Yeah, cool. Un motocycliste dans un tunnel, on sait tous ce qui va se passer. Ils vont faire des rupteurs. Ça, c'est clair. Ils vont faire des rupteurs. Ils vont tous faire des rupteurs. Et écoutez. Qu'est-ce que je t'avais dit? Ils vont tous faire des rupteurs. C'est ça qui fait plaisir à un motard. Entrer dans un tunnel, faire des rupteurs et sortir. Je sais, ceux qui font pas de la moto, ils vont se dire, mais ça, c'est juste faire du bruit. Mais vous pouvez pas comprendre, il faut être motocycliste. Ou bien aimer la moto ou être dans la passion de la moto pour comprendre en fait. Et le problème c'est, non, pas un problème. Mais le truc c'est, par exemple, si tu penses que ta moto, elle fait beaucoup de bruit, tu es dans ce tunnel avec d'autres motocyclistes, tu n'entends plus ta moto. Ça, c'est moi qui te le dis. Peu importe la moto que tu as, si tu penses que ta moto fait beaucoup de bruit, sois dans un tunnel avec d'autres motocyclistes. C'est là que tu vas te rendre compte que ta moto ne fait pas de bruit. Sénégalais. La CP3, elle fait un son magnifique. Bro, j'aime pas ce que tu fais, hein, honnêtement. Pas parce qu'il est en train de le faire, mais plutôt c'est un peu dangereux quoi. Certainement, il sait très bien conduire, mais le truc c'est, you never know. Ce gars devant là, il peut freiner à tout moment, faire comme il accélère. Qu'est-ce qu'il va faire? What is this? Moi je connais pas cette voiture, hein. Les connaisseurs là, vous me dites c'est quelle voiture? Parce que je connais pas. Même si je connaissais à l'époque toutes les voitures, mais j'ai vieilli. Ma passion de la voiture, on dirait que ça a diminué. Je connais pas. Bon, c'est juste que j'ai d'autres centres d'intérêt et puis je suis beaucoup plus occupé à faire autre chose que de reconnaître les véhicules. C'est tout simplement ça, je pense. Oui, tu Omar. Ah, d'accord, déchargé. Yo, on full charge. Non, non, bon, déchargé. Le filmer, 4K ngay filmer xanaa. xaaral ma xool. waaw c'est bon mu ngi chargé waaw. autoroute bi fan la ñuy génnee après. fan la ñuy génnee man fàtte naa itinéraire bi ah. AMG automobile. da ngay solee sac bi kanam rek. nga bañ a sëgg lu bëri. deng gari. ah c'est bon dañ na. ñaata batterie nga am ñaata pourcent. def ko 1080 nga gagné waale en autonomie. Ça ndànk nii voilà.
Ça, c'est la moto des retraités. Bon, pas des retraités, mais il y a des jeunes de 40 ans. Bon, si je considère quelqu'un qui a 40 ans jeune, ça, c'est une moto pour les grandes personnes, on va dire. Par contre, des gens qui roulent en Harley, eux, ils sont dans un autre monde. Ah là là, la passion 100% un peu extrême des fois, c'est chez eux. Là, je commence à avoir faim là. Voilà, très bien Hamzo. Lui, je l'aime beaucoup Hamzo parce que voilà, il dit les choses. Il est beaucoup plus audacieux que moi. Hamzo Motard Sénégal. C'était lui tout à l'heure hein, avec qui on parlait. Il fallait me big up dans les commentaires. Voilà. Mais c'est quoi ça? Pourquoi il passe toujours un motard ou je sais pas qui fait quelque chose qu'il ne devait pas faire? Maintenant, c'est l'image de tous les motocyclistes. Ils vont dire, bah écoute, même malgré l'organisation, ces gens-là, ils sont incapables de se comporter correctement. Mais nous m'dame, qu'est-ce que c'est que? Naka ite? Maini? Bon, mu ngi nii de, muy góorgóorlu de. Jaajëf. yaa ngi dégg Hornet bi. yaa ngi dégg moto bi yuuxu sànq ba léegi. kay sebek da mel ni saa la de yow la de ah. Vraiment. 4 cylindres quoi. Inch'Allah. Modal anonyme bi ngay jox sa wàccu waay. mais fii waaw war naa non nii est-ce que mën naa génne nii. 5 minutes later. Ah, il fallait que j'essaye cette moto, gars. Oh my God! Wow! Ah, je l'ai rattrapé 2 fois. Mais cette moto, elle est magnifique. Mec, tu as augmenté mon amour pour la DZX. Non, je suis trop content parce que moto bi nga xam te ni laa yor naa xaalis moom lay jënd. Version rallye bi nag moo ci gën neex. Si c'est pour la garde là. Ah ouais. Alors les gars, on arrive à la fin de la vidéo. Je sais, c'est une vidéo vraiment désorganisée, pas préparée. Et voilà, c'est juste une vidéo que j'avais envie de partager avec vous. Vous montrer un peu, même si j'avais pas la deuxième caméra ici pour vous montrer l'autre angle. Mais voilà, j'espère que vous... Ah non, c'était pas un bug, j'avais plus de batterie, j'avais plus de charge. Donc du coup, j'étais pas au courant, je savais pas que la caméra s'est éteinte. Ce que je voulais dire, c'est si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à vous abonner et à cocher les notifications et à
laissez des commentaires, c'est bien pour l'algorithme. Voilà, si vous aimez des contenus comme ça, faites-le moi savoir. Et voilà, on se dit à bientôt pour une nouvelle vidéo. Allez, jaajëf sama gars yi.